तस्माच्छास्त्रं प्रमाणं ते कार्याकार्यव्यवस्थितौ ज्ञात्वा शास्त्रविधानोक्तं कर्म कर्तुमिहार्हसि। ॐ कार्त्यायनाय विद्महे कन्याकुमारी धीमहि तन्नो दुर्गी प्रचोदयात्। महादेवी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। वाग्देवी च विद्महे ब्रह्मपत्नी च धीमहि तन्नो वाणी प्रचोदयात्। Welcome to all devotees. Since Navaratri is to be celebrated from tomorrow, I am giving you an instruction to do everyday puja for Navaratri. Each and every day we have to perform puja. One day it will take only 7 minutes to perform a speedy puja for this speedy world. Hence, hear it and chant it every day. Spend 7 minutes for getting all the Aishwaryams, all the good things to you. Wish you all the best. Today, the first day puja. Om Ratne Kalpidamasanam Himajalaihi Snanam ja Divyambharam Nana Ratna Vibhushidham Rutumada Modhankitam Chandanam Jadi Chambhaga Bilba Patra Rajidam Pushpanjadubam Tada Devam Devi Dayamayi Bhagavadi Hritkalpadam Kalpgrihyadam. After chanting this sloga, you just offer some flowers to the goddess. Om Pavanaye Namaha Padau Pujayami. Om Gunavatte Namaha Gulfau Pujayami. Om Jagadvandyaye Namaha Jange Pujayami. Om Jalajasanaye Namaha Januni Pujayami. Om Uttamaye Namaha Uru Pujayami. Om Kamalasanapriyaye Namaha Kadim Pujayami. Om Nana Vidyaye Namaha Nabhim Pujayami. Om Vanye Namaha Vatrastalam Pujayami. Om Kalatmigaye Namaha Kujau Pujayami. Om Kambugandhe Namaha Kandam Pujayami. Om Bhasha Rubinne Namaha Bahun Pujayami. Om Chidantanaye Namaha Chibugam Pujayami. Om Mugdasmidaye Namaha Mugham Pujayami. Om Loghamatre Namaha Netre Pujayami. Om Lalida Gritte Namaha Laladham Pujayami. Om Sudistutyaye Namaha Sotre Pujayami. Om Aksharubinne Namaha Alaghan Pujayami. Om Shivaye Namaha Sirap Pujayami. Om Sri Durgaye Namaha Sarvanyanghani Pujayami. Om Sri Saraswate Namaha Sarvanyanghani Pujayami. Om Sri Mahalakshmi Namaha Sarvanyanghani Pujayami. After that, just pray with your Naivedyam, whatever the things available with you. Sauvarne Davaratna Dandarite Patre Grudam Payasam Bhakshyam Panjavidam Payodadiyudam Ramba Valambanagam Shaganamayudam Jalam Rujigaram Karpura Gandojwalam Tambulam Manasa Maya Viratidam Bhaktyamba Tvam Sri Guru Chatram Chamarayor Yugam Vyajanagam Chadarsagham Nirmalam Veena Bheri Vridanga Kahalakala
ഗീതം ച നൃത്യം തഥാ സൃഷ്ടാംഗപ്രണതിഃ സ്തുതിർബഹുവിധാ ഏതസ്സമസ്തം മമ സങ്കൽപ്പേന സമർപ്പിതം ഭഗവതി പൂജാം ഗൃഹാണസ്തവേ ആത്മാ ത്വം ഗിരിജാമതിസ്സഹചരാഃ പ്രാണാഃ ശരീരം ഗൃഹം പൂജാദേ വിഷയോപഭോഗരചന നിദ്രാ സമാധിസ്ഥിതിഃ സഞ്ചാരപദയോഃ പ്രദക്ഷിണവിധിഃ സ്തോത്രാണി സർവാഘിരാ യദ്യത് കർമ്മ കരോമി തത്തദഖിലം അംബാ തവാരാധനം കരചരണകൃതം വാ കായജം കർമ്മജം വാ ശ്രവണനയനജം വാ മാനസം വാ പരാദം വിഹിതമവിഹിതം വാ സർവമേതക്ഷമസ്വ ജയ ജയ കരുണാബ്ധേ ശ്രീ മഹാദേവി പാഹി. ശ്ലോക ദുർഗാം ധ്യായതു ദുർഗതിപ്രശമനീം ദൂർവാധളശ്യാമളാം ചന്ദ്രോദജ്വലശേഖരാം ത്രിനയനാം ആബീധവാസോവസാം ശക്രം ശങ്കധനുഷ്ടസന്ധതധീം കോദണ്ഡബാണാംശയോഃ മുദ്ദേവാ അഭയകാമദേ സഗടി ബന്ധാഭീഷ്ടധാം വാനയോഃ. After that, every day you can chant the Sapta Slogi. Whoever not able to chant all the 700 slogas, chant the Sapta Sloga of very importance in Devi Mahatmyam. Om Jnani Nama Bichedhamsi Devi Bhagavati Sa Baladagrisya Mohaya Mahamaya Prayachadi Durge Smudha Harati Bidi Mashesha Jandoho Swaste Smudha Madimadiva Shubham Dadasi Dharitya Dukkha Bhayaharini Kattvadanya Sarvobhakara Karanaya Sadhadrachitta Sarvamangalamangalye Shive Sarvarthasadage Sharanye Trembage Gauri Narayani Namostudhe Sharanagada Paritrana Parayane Sarvasyarti Hare Devi Narayani Namostudhe Sarvasyarti Hare Devi Narayani Namostudhe Sarvaswarubhe Sarveshi Sarvashakti Samanyudhe Bhayebhyastahino Devi Durge Devi Namostudhe Roganasheshanabham Studustan Dustadu Kaman Sakalanabhistan Tvamasudhanam Navibannaranam Tvamasudahyastrayadham Prayadi Sarvabhada Prachamanam Trailokyasya Gileshwari Evameva Tvaya Karyam Asmadvairi Vinashanam Sarvam Sri Durga Devyarpanamastu. Om Adhyadina Navaratri Devadaye Mahalakshmi Saraswati Samedha Sri Durga Devye Namaha. Aneka Godi Prarthana Pradakshana Namaskarani Samarpayami Anaya Pujaya Mahalakshmi Saraswati Samedha Sri Durga Devi Priyadham.